Mir hunn als adr an deene leschte Wochen eis intensiv dermat beschäftigt, mat där Diskussioun, déi elo jo fir vill Wellen an Diskussiounen am Land am Kader vun der Gesondheetsreform geschloen huet. A mir hunn eis et net einfach gemeet, mir hu bei eis intern e Grupp agesat, deen ons Positioun nach eng Kéier nei definéiert huet, wéi mir eis e Gesondheetsreform hei zu Lëtzebuerg virstellen. A mir hunn och do en Dokument dann ausgeschafft, wat mer Iech haut de Mëtte wëlle virstellen. Mir hu laang als adr gewaart, éier mer elo eng Stellung geholl hunn. Mir hu vill gekuckt, mir hu gelauschtert, mir hunn eis am Terrain ëmgekuckt. Mir wollten net direkt agéieren, well mir wollten net emotional sinn. Mir wollten e gewësse Recul hunn. An duerfir hu mer ofgewaart, bis déi verschidde Parteien sech positionéiert hunn, Parteien, politesch Parteien, awer och dann déi aner Parteien, d'Prestatairen. Mir hunn an der Chamber nogelauschtert, wat déi verschidde Prestatairë gesot hunn, a mir waren enttäuscht, wéi mer héieren hunn, dass zum Beispill, Privat Laboratoiren giffen Leit entloossen mat dem neie Gesetz, dass d'Apdikter och obligéiert wieren fir d'Leit ze entloossen, wann dat Gesetz a Kraaft giff kommen, sou dass mer eis d'Fro gestallt huet, Wéi ass et méiglech, dass ee Minister, dee 6 Joer am Amt ass, dee 6 Joer praktesch näischt gemaach huet, op eemol mat enger Panoplie, mat enger Myriad vun Elementer hei an d'Landschaft kënnt an eis do e Projet presentéiert, wou déi allermeeschten, awer wierklech och déi allermeeschten unecken an déi guer net d'accord sinn. Ech mengen, wann de Minister e bësschen géif nodenken, dat ass mol eis Meenung, da géif en de Projet awer iwwerdenken oder zréckhuelen, well et kann net méiglech sinn, datt jiddweree sech do opreegt. Dofir ass déi Fro, Firwat mécht en dat Gesetz? Et ass ganz einfach, Mir hunn e Kontext vu Kris. Virun zwéi Joer ass eng Kris ugaang. An de Verdacht ass deen, datt all Ressortminister muss spueren. An ech mengen, hei, dee Projet, deen hei op den Dësch kënnt, dat ass grad dee Projet, wou vläicht am meeschte gespuert gëtt. Jiddweree muss hei spueren. A fir eis ass dat dann net eng nei Reform, mee et ass einfach e Spuerprogramm, deen de Minister einfach esou duerchzitt, well en dat eebe vun uewe gesot kritt huet. Bon, wat eis elo nach gestéiert huet, zu gudder Lescht, dass de Minister op eemol sot, mir wëlle gär eng Mediatioun, hie wéilt gär eng Mediatioun hunn, an hie géif da proposéieren, fir d'Chamber als Mediatioun ze huelen. D'Chamber, dat heescht d'Gesondheetskommissioun, déi soll dann do e Mediateur spillen. Do wëll ech awer gär soen, dat geet net. Prozedural geet dat net. Firwat? Mä well éischtens ass et e Projet de loi, deen deponéiert gëtt, deen ass éischtens vum Conseil de Gouvernement approuvéiert ginn, et gëtt en Dépôt an der Chamber gemaach an dann geet dee Projet, dee geet iwwerall hin, bei de Statsrot, normalerweis och bei déi aner Chamberen. Ech wëll gär awer eng Klammer opmaachen, De Collège médical huet dee Projet nach guer net gesinn. Klammer zou. An dann natierlech, wann déi Leit d'accord sinn, da mussen se Amendementer bréngen, oder net d'accord sinn, mussen se Amendementer bréngen. An dann eréischt ass et un der Chamber, fir déi Amendementer nozekucken an hir Responsabilitéit ze huelen. An dann soe se Jo oder Nee, an dann ass et an der Rei. Mee hei feelen nach d'Règlements grand-ducaux, do sinn eng 20 Stéck, déi feelen. Mir hate Leit an d'Chamber invitéiert, Vun alle Borden, déi waren net d'accord. Normalerweis misst de Minister elo seng Règlements grand-ducaux presentéieren an dann missten déi Leit nach eng Kéier an d'Chamber geruff ginn, ob se domat d'accord wieren, mat den Amendementer, mat den Règlements grand-ducaux. An da réischt dee Moment, wa se se geschwat hunn, da muss d'Chamber net als Alibi fungéieren, mee d'Chamber muss seng Décisioun treffen. An dat ass den normale Wee a keen aneren. An dofir, dat wat de Minister proposéiert huet, ass falsch. Eise Minister seet, mer musse méi Qualitéit kréien. Wat heescht dat Qualitéit? Ass dat mat deem Projet d'Qualitéit garantéiert? Ech soen Iech, nee, mat deem Projet hei ännert guer näischt. Wann ech perséinlech zum Beispill Osteopathie, eng Séance Osteopathie wëll kréien, da muss ech déi aus menger Täsch bezuelen, och wann ech der Gesondheetskeess do vill Sue spueren. Dat zielt guer net. Dat ass fir mech perséinlech guer keng Qualitéit, wann ech dat aus menger Täsch muss bezuelen. Dat eenzegt, wat mir hei wëllen, dat ass, datt dee Projet hei einfach ewechgeholl gëtt, vum Dësch geholl gëtt. Mir wëlle gär, datt dat net den éischte Januar a Kraaft kënnt. A vue datt dat villäicht net méiglech ass, Fordere mir hei nach eng Kéier de Minister, Huelt dee Projet do erof! Ech gi elo dem Roby d'Wuert, fir dass en Äech presentéiert. wat mir hei als adr richteg wëllen. Merci.